أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьаниб суал бачӀун буго: росас хъизамалъе, чӀужуялъе тӀуразе кколеб хӀукъукъал щалила, гьес гьелъул гьабизе кколеб, росас хъизамалда цебе гьабизе кколеб жо щибила букӀунеб, кӀиго я лъабго чӀужу ячиналъул хӀукму гьелъул щибила, гьеб баян кьейин абун. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, нилъер Аллагьас Къуръаналда абун, بسم الله الرحمن الرحيم, диналъул вацал, ригацал, Аллагьас Къуръаналда абун, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ТӀадегӀан Аллагьас нужее тӀаса бищун тун бугила дин, бищун лъикӀаб дин тӀаса бищун кьун бугила нужее, فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Нуж хвезего чӀугейила إلا وأنتم مسلمون, бусурманаллъун рукӀун гуронани. Ай, бусурманаллъун гуронани нуж хугейила. МагӀна ккола, ислам тӀасаги бищун, ислам, динул ислам нужее кьун бугила, гьеб дин нужеца кидаго щибаб лахӀзаталъ, гӀумруялъул вохараб, къварилъараб, ццин бахъараб, захӀматалъ мехалъ кидаго диналъ нуж ратӀалъугейила, гьелда гуронани нуж хугейилан. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее цинги динул ислам кьун буго, гьеб диналда жаниб кинабниги жо баян гьабун буго. Аллагьасдаги божарав, аварагасдаги божарав, гьеб дин Аллагьас рещтӀараб дин букӀинги лъарав, гьениб диналда жаниб ругел ахӀкамал Аллагьасул рахъалъан рукӀин лъарал чагӀазул, гьениб бугеб жо бицараб мехалъ тӀокӀаб божи нахърилълъин гурони жо хутӀизе бегьуларо. Дица гьаб щай бицунеб бугеб, гьаб аятги цӀалулеб бугеб? Щайгурелъул гьаб масъала, росас хъизамалъе щиб гьабизе кколеб, хъизамалъ росасе щиб гьабизе кколеб, росас тӀаде чӀужу ячине бегьулищ, бегьуларищин абураб масъала, дин лъазелъун гуреб, гьаб заман цӀакъ гӀемер гьикъулеб буго, дин лъазелъун гуреб, дин жиндие бокьухъе батизе къварагӀун. Бихьиназе къварагӀун буго гьеб жидее бокьухъе батизе, руччабазе къварагӀун буго гьеб жидее бокьухъе батизе. Дидани кколеб буго, гӀемерисезул жодор-жодор пикру бугин гӀуцӀараб. Гьелде данде кколищ гьал цӀаларал чагӀаца бицунеб жогияли, балагьизе кьолеб батилин гьадин суалин абун. Гьедин батугеги, гьеб кинаб бугебали лъазе, лъараб мехалъ гьелда нахърилълъине кьолеб батаги. Дин Аллагьас кьураб жо букӀин лъалеб мехалъ, Аллагьасул рахъалъан гьениб жаниб буго нилъеда бичӀчӀулебги бичӀчӀуларебги жо, нилъер шаригӀаталда жаниб. Инсан хадув гӀунтӀулебги гӀунтӀуларебги жо буго гьениб жаниб. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее заралалъе, квешлъиялъе щибго жо гьабичӀелъи хӀакъаб буго, нилъее гьукъанщинаб жоялда жаниб зарал букӀин хӀакъаб буго, биччан танаб, я лъикӀаб бугин абунщинаб жо нилъее зарал гьечӀеб, я лъикӀаб букӀин хӀакъаб жо буго гьеб. Гьелда нилъер ракӀчӀун букӀине ккола. Дин букӀунаро бащдаб гьабун, бащдаб тун букӀунеб жо. Аллагьас Къуръаналда гьединго абун буго: «ادخلوا في السلم كافة», нуж лъугьа исламалда жаниб тӀубанго. Бащдаб цо-кӀиго хӀукму я цо хӀукму исламалъул нилъ разияб гьечӀеб букӀин бегьуларо. Я бихьинав вукӀин бегьуларо гьелда рази гьечӀел, я руччаби рукӀин бегьуларо. БитӀараб буго, диналда жаниб чанго жо букӀине бегьула, дица цогидаб мехалъ абулеб буго, нилъер гӀакълу хадуб гъолареб, цинги нилъеда бичӀчӀулареб жо. БичӀчӀулареб жо мекъаб букӀунаро, я тӀекъаб букӀунаро, гьедин абизеги бегьуларо. Гьедин абун чи капурлъиялда рехизе бегьула. Аллагьасда нахъвилълъунев чияс кин абулеб, Аллагьас гьабураб хӀукму мекъаб бугин абун. Гьединлъидал гьадинал суалал кьезе ккола лъазелъун, бичӀчӀизелъун, бичӀчӀаралда иманги лъезе ккола, бажарараб хӀалда нахъе вилълъине ккола. Жидеего гьаб кьелалдего къотӀараб хӀукмуги букӀун, гьелда данде кколищ кколарищин абун кьолеб жо гьединаб суал букӀунареб. Гьаб кутакалда кӀвар бугеб суал буго, цинги дида гӀакълу щвараб къагӀидалда дица баян кьела. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего Аллагьасул шаргӀ щула кквезе. ТӀоцебесеб иргаялда суал кьолеб буго, росас бихьинчияс чӀужугӀаданалда цере цӀунизе кколел хӀукъукъал щиб, ай, гъолдехун кинан гъов вукӀине кколевин абун. Аллагьас Къуръаналда абуна, بسم الله الرحمن الرحيم: «إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى». Аллагьас нужеда амру гьабулеб буго, ле, бусурбаби, بالعدل, гӀадлуялдалъун. Нуж гӀадлуялда рукӀайин абун. ГӀадлуялда рукӀиналъ ман щиб? Аллагьас тӀад гьабураб тӀубай, хӀарам гьабураб жибго те, гӀадилал чагӀилъун рукӀа. нуж гьабулеб жоялъулъ ращалъи, цинги гӀадлу цӀуни, ритӀухълъи цӀунараллъун рукӀа нуж. والإحسان, лъикӀлъи гьабулеллъун рукӀа нуж. Аллагь гӀемер рехсолеллъун, как-кӀал гӀемер балеллъун рукӀа нуж. وإيتاء ذي القربى, нужер гӀагарлъиялъул хӀукъукъал тӀуралеллъун рукӀа нуж. Росас хъизамалъул, лъималазул, гӀагарал чагӀазул, эбел-инсуца лъималазул, лъималаз эбел-инсул. ТӀоцебесеб иргаялда росас щиб жо цӀунизе кколин абунани, цӀунизе ккола динул ислам. Хъизамалдехун гьес цӀунизе ккола тӀоцебесеб ислам, тӀоцебесеб иргаялда ислам. Гьелъул магӀна щиб? Исламалда рекъон хьвадизе ккола живгоги, яхӀ бахъизе ккола гьей хъизанги исламалда рекъон хьвадизайизе ва исламалда рекъон жинда тӀад лъурал хӀукъукъал цӀунизе. Гьеб буго усул рухӀияб рахъ. Гьав хъизан гьабураб заман чиясул, гьесда бичӀчӀизе ккола цӀияб заман бугелъи жиндир, цебе букӀараб гӀолохъанлъи тӀаса араблъи, цӀияб жинда тӀад цогиги гӀадан Аллагьас къаралъи, Аллагьасул махлукъ, Аллагьас бижарав, Аллагьас жинда гӀакълуги кьураб, гьасие гӀадаб черхги кьураб, гьасие гӀадаб динул исламги Аллагьас нигӀматлъун кьураб. Цинги цогиги инсан жинда тӀад Аллагьас къаралъи бичӀчӀизе ккола чиясда. Гьеб бичӀчӀараб мехалъ, живги, гьев жинда тӀад Аллагьас къан тарав агьлу хъизанги исламалда хьвадизавизе гьес яхӀ бахъизе ккола. Аллагьас гьедин Къуръаналда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца цӀуне нужгоги, нужер агьлу хъизанги, ай, нужер руччабиги, лъималги, наран, жужахӀаласан. Гьеб цӀунизе яхӀ бахъизе ккола тӀоцебесеб иргаялда гьес. Жинцагоги тавбу абун, хъизан гьайилалде, гъолдаги гьабизабун, цинги гьедин байбихьизе ккола кварачӀвали. Гьединаб цинги исламалъул нухалда ине жинцаги яхӀ бахъизе ккола, гъойги ячине ккола цадахъ. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб гьабизе ккола бихьинчияс. Гьаб гьабулеб бугищин абунани, нилъеца гьаб бихьинаса тӀубалеб бугищин абунани, тӀубалеб гьечӀо. Бихьинчиясе цинги чӀужу ячин, гьесда бихьулеб буго гӀадатияб жиндир шагьват тӀубазе, жодор цинги черхалъ хӀажат тӀубазе данделъулеб жолъун. Цинги дагьаги квешлъулеб буго хъизан ячараб мехалъ, гъоркь гьабулеб букӀаралдаса дагьаги квешал гьарулел руго мунагьалги, жиндир мунагьал, жинца мунагьал гьарурал гьечӀогун, гъолъиги гъойги рокъов, эбел-инсул рокъой, какги балей, кӀалги кколей йикӀарай, цинги гӀодой йиччарай яс йикӀарай гӀадан, росасул пикру гьечӀолъиялъун, росасул кӀвар гьечӀолъиялъун, гьелъги чанги, цинги хӀужаби кколел руго, чанги лъугьа-бахъин кколел буго, гьелъги толеб, гьелъулги гьес гьабуралда чӀахӀиял мунагьал гьаричӀониги, гьел мунагьал гьаризе гьесие кумекчӀужу яхъинавулев вуго гьесие. Гьекъол жо босизе йитӀун, сигарета босизе йитӀун, гьекъолдухъабаз цеве квен лъезе тӀамун, гьезие квен гьабизе тӀамун, жинца гьабураб гьечӀого чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьал хъизамалдаги гьабизарулев вуго гьес. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьас абулеб буго: «Ле, бусурбаби, нужеца нужги, нужер агьлу хъизамалги жужахӀалдаса цӀунейилан» абураб жоялъул гӀакс абулеб буго гьес. Живго жужахӀалъув кӀанцӀизе яхӀ бахъулеб буго, цадахъ жинда божун кьурай чидар яс, Аллагьас гьасда божун тарай гӀадан гьайги жужахӀалъе цӀалев вас. КӀиабилеб, росас гьабизе кколеб бицин гьанже дуниялалъул рахъалъан, рухӀияб рахъалъан гьеб буго, гьелъул иш квеш буго. Ургъизе ккела щивав чи, жив кив унев, жинца цадахъ ругел гӀадамал кир рецӀалел ругеб, цо пуланаб къоялъ кинан жив ватизе вугев ургъизе ккела. КӀиабилеб иргаялда дуниялалъул магӀишатияб рахъалъан абунани, росас хьихьизе ккола тӀубан чӀужугӀадан, жинда бажарараб къагӀидалда. ЧӀужу-хъизан, гьеб шаргӀалъ сахав, цинги магӀишат гьабун бажарулев, чорхол сахлъи бугев чи рос ватани, гьесда тӀад къан буго гьеб. Гьеб бичӀчӀизе ккола бихьиназда. Цинги гьес чӀезабизе кколин хъван тӀахьазда гьелъие квеназе квен. Гьей гӀадиналъ кваналеб, шаргӀалда рекъон хӀалалаб кваназе жо росас букӀинабизе ккола рокъоб. ТӀад ретӀилеб ретӀел, щибаб сезоналъул, цинги хасалил, риидалил, ихдалил, хаслихълъиялъул заманалда рекъараб, гьей гӀадинал руччабаца шаргӀалда рекъараб, гьей гӀадинаца ретӀунеб гӀадатияб ретӀел гьес гьелъие букӀинабизе ккола. Гьединго гьелъ росас букӀинабизе ккола гьелъие рукъ, жаниб чӀолеб рукъ, гьесул жиндирго живго бетӀергьанав вукӀа гьев. Ялъунани гьес ккураб букӀа гьеб рукъ, рукъалъулги ургъел гьес гьабизе ккола. Гьелдаго цадахъ хиламалъе къварагӀунеб, кинабниги рацӀцӀалъиялъе къварагӀунебщинаб, гьелъие чӀужугӀаданалъе хӀажатабщинаб, рацӀцӀалъиялъе къварагӀунебщинаб жоги чӀезабизе ккола росас. ХӀасилу калам, шаргӀалъ хизан, жиндир чӀужугӀадан, ракьилалъунги, кванилалъунги, жанив чӀараб бакӀалалъунги, гьединго гӀиси-бикъинаб хӀажатаб гӀарцудалъунги кинабниги жоялдалъун лъезайизе тӀад гьабун буго бихьинчиясда. Гьеб кинабниги жоялъул жаваб цогидал рагӀабазулъ абуни, дуниялалъул магӀишатияб рахъ тӀубан шаргӀалъ тӀадкъала бихьинчиясда. Гьаниб суал бачӀине бегьула, бихьинчиясул кинабниги чиясул гурелъул магӀишат букӀунеб, чиясда гурелъул лъалеб, цинги гьеб мехалъ щиб гьабилеб? Гьеб мехалъ шаргӀалъ ихтияр кьола гъой хъизаналъе. Ялъунани гъос кьураб, гъосда бажарараб, мискинчи гъов ватанани, гьелъул магӀна ккола гьадур рукъ мискинги букӀине буха. Мискинго ватанани, ялъуна шаргӀалъе гӀалда абула гьев росасул мискинлъиги баччун чӀамун. Ялъунани, бокьиларищ мискин вукӀине? Гьес квен, масалалъе, квенги ретӀелги гьел жал чӀезе гьарун гьесда бажарун гьечӀищ? Гьесие гьелъул ихтияр буго ун дибирасухъегун, борхула цинги суал дибирасде. Росдал имам, гьав дир росасда бажарулеб гьечӀо. Дие квенги, дие ретӀелги, дие йикӀине бакӀги чӀезабун. ХӀукму къотӀине жеда кьабил абун. Дибирас гьесда абула дуца, диналъул вац, ялъуни хъизан хьихье, ялъуни гьей иччанте. Гьеб алда гъосдаги бажаричӀунани, гъой хъизаналъги абунани, жинди бокьиларин гьасулъ йикӀине гъо шаргӀалъ гьагъав росасе бокьичӀониги гьагъа гӀадан гъосасе ятӀа гьавула. Гъосул ихтияр букӀуна биххун регьинго рокъой йикӀине. Гьедде гӀунтӀун кинабниги магӀишатаб рахъ росасда базабун буго шаргӀалъ. ЧӀужугӀаданалда тӀад гьабун гьечӀо Аллагьас рукъ хьихьизеги, чӀужугӀаданалда тӀад гьабун гьечӀо Аллагьас магӀишат балагьизеги, чӀужугӀаданалда тӀад гьабун гьечӀо Аллагьас щибго дуниялалъул ургъел гьабизе росасда йигебгӀан заманаялъ. ХӀатта чӀужугӀаданалда Аллагьас тӀад гьабун гьечӀо щибниги рокъоб гьабулебщинаб жо, кваназе жо гьаби, кинабниги нилъер гӀадат битлъахъаб жо чӀужугӀаданалда тӀадаб жо гуро. Гьеб буго шаргӀалда рекъонги тӀадаб гуронаниги руччабаца гьабулеб батараб гӀадат. Квенги гӀалайгьиссалам аварагасул заманалъги. Цинги хӀадисазда жо балараб мехалъ, тӀаде чагӀи рачӀараб мехалъ, асхӀабас хъизаналда гьикъулеб буго, нилъер рокъоб квен бугищин абун. Цин квен гьабулаанила руччабаца, бицен буго, тӀахьазда хӀадисазда тӀамалъун буго, цониги бакӀал базулеб гьечӀо гъолда квен гьабизабизе кколин абураб жо. Гьеб кинабниги жо буго бихьинчияс ургъел гьабизе кколеб жо. Я жинца гьабе, я квен гьабизе чи ккве, бокьухъ гьабе гъос. Амма гӀадат батун буго, цинги шаргӀалда данде кколеб гьукъараб жо гьечӀеб, аварагасул заманаласан, асхӀабзабазул заманаласан руччабаца гьеб жо гьабулеб. Гьезие бокьунани гьабулеб жо букӀуна гъол. Гьединал руго цинги дуниялалъул рахъалъан росас хъизамалда цере гьаризе кколел ишал. ХӀасилу калам, гъолъие дуниялалъул ургъел гъола чӀвазе кколаро. Гьанже суал бачӀуна, чӀужугӀадан бегьуларищха хӀалтӀизе яхъине? ЧӀужугӀадан щибго жо гьабизищ бегьуларин, бегьуларин абулеб жо гуро гьаб. Бегьулебги буго хӀалтӀизе рахъине бакӀ, бегьуларебги буго. ТӀадаб жо росасда буго. Росги разилъун, гьайги разилъун. Жинда тӀадаб гьечӀонаниги, жинцаги гьабилин дуе кумекин абун. Гьаб рукъ гьадин бакъунги бугелъул, дица хъизан биххиларо. Росасухъе гӀарац щолеб гьечӀогунин абун, дица хъизан биххиларо. КӀвараб хӀалал къагӀидалда жинцаги гьабилин абуни, гьеб батӀияб суал буго, бегьила. ХӀалал къагӀидалда ретӀелги ретӀун. ХӀалал къагӀидалда чидал цинги бихьинал тӀаде балагьулеб хӀал черхги цебе лъечӀогун. ХӀалалаб бихьиназда цинги шаргӀалда данде кколареб жо гьоркьоб лъечӀеб хӀалтӀиялъе щванани вала бейла, кутакалда бейла. Цинги, амма тӀадаб букӀинаро гьелда гьеб жо. ТӀад гьабун гьечӀо Аллагьас гьелда гьеб, гьелъие жиндиего бокьунани гурони. Гьединго росасда тӀад гьабун буго Аллагьас тадбир гӀуцӀи. Лъица бицараб хӀасил гьеб кколаха, тадбир, гьай гӀадан цинги рукъалъ хисизе ккани, гьеб хисизе цоги рукъас балагьизе ккола. Рукъ биххулеб букӀа, цинги унтун йикӀа, гьалъие врач валагьи, гьедин гьедин щинаб жо ургъел гьабизе ккола росас. ЦӀунизе ккола, тадбир гьабиялда гъоркь уна гьей цӀуни. Жиндир хъизамалъе хӀинкъи бугонани чидар чиясдасан, я жиндир хъизамалъул боцӀиялъе, гъолъие кьураб гъой бетӀергьанаб ризкъи-малалъе, я гъой бугеб бакӀалъе хӀинкъи бугонани, гьей цӀунизе тӀадаб букӀуна бихьинчиясда. Гьей цӀунун вагъизеги хвезеги ккола гьев, шаргӀалда рекъон, шагьидлъун йикӀуна Аллагьас жиндир хъизанги, жиндир лъималги, я живгоги цӀунун вагъулев чи, тиларин чӀарав чиясдасан, гьев чи шагьидлъун йикӀуна. Ай, гьев хвезеги вихьизавулев вуго Аллагьас инсан, бихьинчи чӀужугӀаданалъе гӀоло. Ункъабилеб росасда тӀадаб буго жиндир хъизан рази гьайизе, гьелде кӀвар гьабизе, гьей рехун тунгутӀизе, гьелъул тӀалаб гьабичӀого тунгутӀизе. Аллагьас гьелъул хӀакъалъулъ абулеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Къуръаналда: «ولا تذروها كالمعلقة». Нужеца нужер руччаби, нужер чӀужу-тугел нужеца كالمعلقة, гьаваялда бараб, бакъвараб тӀамах киниги, пикруги гьабичӀого гъолъул, гъолъие гӀолеб гӀоларалъуги балагьичӀого, цинги гъолъул кӀварги гьабичӀогун, гъолдехун рокьи-хинлъиги загьир гьабичӀогун, йигищ гьечӀищин абун рехун тезе хӀарамаб буго бихьинчиясе чӀужугӀадан. ТӀад гьабун буго Аллагьас гьей рази гьайизе, гьей йохизайизе, цинги гьелъул ракӀ жиндехунго буссинабизе. Нужеца гьей туге гьаваялда яраб бакъвараб гӀучӀ гӀадин, бакъвараб тӀамах гӀадин абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда. Гьединго Аллагьас абураб: «يأمركم بالعدل», гӀадлуялда рукӀайин амру гьабураб жоялъул магӀна ккола, нужеца нужер руччабиги, нужер лъималги шаргӀалда бихьизабураб къагӀидалда цӀуне, гьелцинги хӀакъирги гьаруге, къваридги гьабуге, гьезда тӀад гьабичӀеб жо, Аллагьас тӀад лъечӀеблъун бугеб жо, гьезда тӀадги лъугейин абураб жо. Гьаб буго аслиял бихьинчияс чӀужугӀаданалда цере цӀунизе кколел хӀукъукъал. Бихьиназе лъикӀаб букӀина, Аллагьас жеда тӀад лъураб жоги лъазабун, нилъер гӀадатал шаргӀ гуро, шаргӀалда данде кколеги букӀун гӀадат, кколареги букӀун гӀадат. Жинца гьабулеб жив вукӀавахъе щивас жиндие вукӀавахъинги балагьун, гьаб чӀужугӀаданалда жинца гьабулеб бугеб жо битӀарабдай буго, тӀекъабдай буго. Нилъеца шаргӀалда данде кколареб жоялда битӀарабин цӀар лъун, шаргӀалъ амру гьабулеб жоялда тӀекъабин цӀар лъун данде кколаро. Мисалалъе, шаргӀалда рекъон чияс жиндир хъизамалъул кӀвар гьаби, гьей, цинги берцинго шаргӀалда рекъон хьихьи, гьелъул ургъиладав чи вукӀин. Гьелда тӀадаб гьечӀебщинаб жо тӀадаб гьечӀин гьелдайин абун аби, цинги жакъа нилъеца тӀекъаблъун рикӀкӀунеб буго, руччабазда хӀинкъилъун рикӀкӀунеб буго, данде кколарелъун рикӀкӀунеб буго бихьинаца. ШаргӀалъ гьукъараб, лъикӀаб гьечӀеб, цинги магӀишат балагьизе чӀужу къватӀи яхъинайи, гъолъ цинги гъой эхеги-эхеги хьвадизайи, шаргӀалда данде кколел лъалареб, кколарел лъалареб бихьинал журалеб бокьа-бокьараб цинги хӀалтӀуде гъой йитӀи, гьеб нилъер бегьулелъун лъугьун буго, гьеб рогьо гьечӀо. ГӀаксда ккун буго нилъер хӀукму. Нилъеца цӀунизе ккола шаргӀалъ цӀунизе тӀад гьабураб жо. Нилъеда бичӀчӀун бугин ккола, гьазда тӀадаб гьечӀо нилъер церехун чӀезе рукӀине. ЧӀужугӀаданалда Аллагьас тӀад гьабун гьечӀо бихьинчиясул лагълъун йикӀине. Гьесул лагъ гуро. Гьесда тӀад гьабун буго, гьелъул гӀаксалда, гьелъул ургъел гьабулевлъунги, гьелъул тӀохлъунги, гьелъул нуцӀалъунги гьев вукӀине ккола, тӀаде йолда бачӀине балаги, къватӀиса бачӀине балаги гьес цӀунизе ккола кинабго ургъел. Аллагьас Къуръаналда абун буго цоги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инналлагьа, Аллагьас абун буго Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Гьунна либасун лакум ва антум либасун лагьунна». Гьел руччаби руго нужее ретӀел гӀадаб жо. Нужги руго гьезие ретӀел гӀадаб жо. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Аллагьас ретӀелалда релълъинабулеб буго. РетӀел буго инсанасе бищун къварагӀунеб жо щибаб къоялъ, щибаб лахӀзаталъ инсанасе къварагӀунеб жо буго ретӀел. ТӀаса бахъи кинабго заманаялъ, киналго гӀадамаца, киналго динаца какаялъун рикӀкӀараб ретӀел тӀагьиркьелъи буго чиясул сури. Гьасул сури бахчулел гӀадан йиго гьей хъизан. Гьасул сури щиб? Гьасул цинги шагьватги, гьасул чидар руччабазда хадур лъугьинги, гьасул хӀажат гьечӀебщинаб хӀайванияб пикру тӀагӀинабулел гӀадан йиго чӀужугӀадан. Гьасул сури бахчулел, гьалъул сури бахчулев гьавги вуго. Гьелъул язихълъи, гьелъул дуниял гьабизе гьечӀеб къуват, Аллагьас лъимал гьаризе йижун йикӀин, гьелъул цинги гьебго чорхол шагьватал, гьелъул жий жиндие йижичӀеб, Аллагьас йижичӀеб пишабаздасан гъой цӀуни, гьеб буго гьалъул берцинлъи. Гьалда Аллагьас я рагъизе тӀад гьабуларо, тӀаде рагъ, рагъузун бачӀана, я рагъ Аллагьас чӀужугӀаданалда тӀад гьабуларо, я дица бицараб цогидал дуниялалъул захӀматал пишаби Аллагьас гьелда тӀад гьаруларо. Гьел жал Аллагьас тӀад гьаричӀел жал гьел тӀасанги росун, гьейги хьихьи, гьелъул берги гӀодобуссинаби, гьелъул пикруги гӀодобуссинаби, гьей шаргӀалда рекъон ячи, гьей буго гьелъул ретӀел, гьей берцин гьабулел ретӀел. Нилъеца цӀунел ругищин абунани, гьалде цере цо ражал цӀунел гьечӀо. Цояца кинабниги тадбирин абулеб буго жо, сундул батаниги тадбир нилъеца рехун тун буго чӀужугӀаданалда. Жинда тӀадго гьабичӀеб Аллагьас, гъолъие гьоркьоб лъугьине хӀажатго гьечӀеб жоялда гьоркьой тӀамулей йиго чӀужугӀадан нилъеца. Щиб жо гьабулеб бугонаниги, ригьин гьабулеб бугонаниги, ригьин биххулеб бугонаниги, даран гьабулеб бугонаниги, биххулеб бугонаниги, мина балеб батаниги, щиб жо батаниги, нилъер, цинги нилъецаго пикруго гьабичӀого, гьеб жо тӀалъун буго нилъеца руччабазул гъужуда. Кинабниги жо нилъеца гьикъула гьезда. Кинабниги жо гъоз гӀуцӀула гъолъул батӀи-батӀиял жодор гӀакълу, цинги шаргӀалда хадуб гунгутӀиялъ, шаргӀалда данде кколаребги гӀуцӀула гъоз батӀи-батӀияб къагӀида. Цинги данде кколебги гӀуцӀула. ГӀемераб жо гӀуцӀула, ва нилъерго тӀаде ургъел босунгутӀиялъ, тадбирчилъи нилъеца тӀаде босунгутӀиялъ, гъозухъе кьеялъ. Хадуб нилъего къварилъи ккола, квешаб бакӀалде гъоб бачӀараб мехалъ, гъоб цинги гьеб мехалъ бетӀерунти бихьинчиясда бачӀана цинги. Квешалде ккараб мехалъ бихьинчи ккола бищун цеве. Цинги киназул цо дора гьобала, руччабаз матухъ хьвадулин. Гьас досда бала руччабаз матухъ хьвадулин гьов, дос асда бала руччабаз матухъ хьвадулин гьов. Руччабаз матухъ хьвадизе кколаро, тадбирчилъи тӀаде босанани. Бихьинчияс жидеда бажарухъе гьабунани, жидер шаргӀалда рекъон гьабунани, жидер гӀакълу бахараб хӀалда гьабунани, гӀакълугун жалгиги хьваданани, битӀун ккола иш. Хьвадулел ругищин абунани, хьвадулел гьечӀо. Цинги хьвадулел гьечӀолъигӀаги бичӀчӀулеги гьечӀо. Гьедин букӀине кколелъун бихьулеб буго нилъер. Нилъер общество гӀаксалда хьвадулеб буго, гьедин букӀине кколелъун нилъедаги бихьулеб буго. БичӀчӀизе ккараб жо буго Аллагьас. Цинги Къуръаналда абун буго, гьединго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва лирриджали гӀалайгьинна даража». Бихьиназе буго руччабазда тӀад цо тӀокӀлъи, цо даража буго. Гьеб даражайин абураб жо буго, бихьинчиясе Аллагьас кьун буго гьезасан къуватаб гӀакълу, гьезасан къуватаб черх, цинги гьединго дуниял гьабизе ресал. Гьеб тӀокӀав вуго бихьинчи, Аллагьас тӀад гьавун вуго гьев. Кинабниги жоялъул жаваб-тӀалъичи гьев вукӀине ккола. ГӀуцӀулебщинаб жоги, биххулебщинаб жоги гьес биххизе ккола. Аллагьас кинабниги жоялъул буго гӀуцӀулебги къагӀида, данде ккечӀунани биххулебги къагӀида. Ригьиналъулги буго, дарамалъулги буго, киналъулго буго Аллагьас, цинги ал-хӀаллу вал-гӀакъду. Бичиги бухьинги кинаб жоялъул. Гьеб кинаб жоялда цеве вукӀине къваригӀун вуго бихьинчи. ВукӀинчӀонаниги, жинца гьабулеб жо мекъаб букӀинаги лъазе къваригӀун буго нилъеда. Гьедин нилъ хьвадичӀеб заманаялъ нилъер гӀемерал суалал рукӀине руго, гӀемерал, цинги ишкалаги рукӀине руго, гӀемерал проблемаги рукӀине руго. Гьанже бачӀуна цинги суал кӀиго чӀужу ячиналъул хӀакъалъ. Гьаб цебехун бицанщинаб жо бихьинчияс, дица бицанщинаб жо бихьинчияс гьабулеб-анани, ва кӀиго чӀужу ячиналъул суал гьадигӀан руччабаца кутакалда бортизе букӀинчӀо. Руччабаздаги бичӀчӀизе ккола, кинаниги нилъ, алхӀамдулиллагь, муъминзаби ругелъул, ТӀадегӀанав Аллагьас шаргӀ, дицинги бицараб жоха, шаригӀат, кинабниги инсанияталъе жинди лъикӀлъи жаниб бугеб жоги жаниблъун, квешлъи жаниб бугеб жоги гьукъун тӀад пураб буго нилъеда. БатӀаго кинабго шаргӀалъул хӀукму бичӀчӀизе кколеб букӀунаро. Гье, Аллагьас цинги Къуръан абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, бихьиназде Аллагьас абун буго: «ФанкихӀу ма тӀаба лакум минан ниса». Нужеца раче нужее данде ккарал, нужее рокьарал руччаби. «Масна ва суласа ва рубагӀ». КӀиго яче, лъабго яче, ункъго яче. Гьеб Аллагьас кӀигоги, лъабгоги, ункъгоги ячине кьураб ихтияр бихьинчиясе нахъе босизе букӀунаро, гьеб ихтияр нахъе босизе лъилго рес букӀунаро. КигӀан бокьаниги, бокьичӀониги. Гьеб жоялда жив рази гьечӀин абизеги лъицаниги бегьуларо. Гьеб буго Аллагьасул хӀукму, Аллагьас шаргӀалда ракьалда лъураб къагӀида, гьелда жаниб маслахӀат букӀун, бихьинчиясеги маслахӀат букӀун, ва чӀужуялъеги маслахӀат букӀун, гъор ругел обществоялъеги маслахӀат букӀун лъураб жо букӀун гьав. Гьеб жо бихьинчиясе бугеб ихтияр буго. Ва амма гьедин бигьаго гьечӀоха иш. Ва бихьинчияс ва кӀиго чӀужу ячиналде щвезегӀан, гьадица церехун рикӀкӀарал жал тӀуралел гьечӀеб мехалъ, гъос тадбирчилъиги тӀаде босулеб гьечӀеб мехалъ, гъос жиндир хъизамат-алвалъулги ургъуги гьабулеб гьечӀеб мехалъ, гъоги рукӀине кколеб хӀалда хьихьун гьечӀеб мехалъ, гъосие захӀмалъула цоги кӀиго чӀужу ячине, кӀиабилеги чӀужу хьихьизе гьей кӀиялго чӀужу цоцазда рекъезаризе. Щайгун рекъолеб, захӀмалъулеб, щайгурелъул гъозехъе гъос ячиналдего, кӀиабилеб ячиналъулги, гъос ячун хадуб гъогъо кьикӀалъулги, жузуда тӀад къачӀеб, гъозда тӀад Аллагьас къачӀей жал гӀемерал жал тӀад къан вугьун нилъеца. Гъол гӀемерал жо лъалел рукӀуна гъозда. ГӀемерал жо гъозда бихьун букӀуна. Гъозул бади гьикъ гӀодорегӀанлъун букӀуна. ГьедигӀан кутакал чагӀи гурилан нуж кӀиго чӀужу ячинин абураб жо букӀуна гъозда жаниб лъун нилъеца, щайгурелъул бащадаб нилъер пиша гъоз цӀалеб буго. ГӀумруялъ жиги хӀалтӀизаюн, гӀумруялъ жинца бачӀараб квенги кванан, гьанже кӀиабилеб чӀужу кӀала гьасие камунин абураб жо гъолъ абилеб хӀалда вукӀуна гъорус. Гьелъ букӀуна гъос суал бачӀун. Амма гьединаб гъойги йикӀаго, гъоркьиги чӀужуги гьедин хӀалтӀизан цинги гъолъие чарахъ нухалги цӀуничӀого, кӀиабилеб чӀужуги цӀуничӀого вукӀунин абун Аллагьас гьасие гьай ячине бугеб ихтияр нахъе босуларо. Мунагьалъукье кколищ абуни ккола. Мунагьалъукье ккола, гьал кӀиязулгун асда букӀине кколеб хӀалда гьоркьорлъи цӀунун бажаричӀунани. Гьедин Аллагьас абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة». Нуж хӀинкъанани, нуж гӀадлуялда хьвадизе кӀвеларин абун, فواحدة, цоящун тейила, абулеб Аллагьас. Гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, гъой цояй тӀубан рехун тезехъин йигунани гьас гьай цояй ячараб мехалъ. Цояй кӀиябго чӀужугӀаданалъ гьоркьоб бугеб кӀалъай ккечӀого букӀунаро, гьелда ккараб шаргӀалда рекъон вукӀине кӀолареб, цояй кьабун, цояй юхун, кӀиялгунго бащун, гьединаб питнаялда хӀинкъанани цоящун тейила абулеб Аллагьас. Амма Аллагьас гьеб лъеялъе хӀикматги, гьеб ракьалда цинги гьеб тӀибитӀизабиялъе хӀикматги къойдасан къойде загьирлъун бачӀун буха. Гьебги бичӀчӀизе ккола бихьиназдаги руччабаздаги. Руччаби киназул лъалеб жо буго, руччаби бихьиназасан гӀемерал рукӀин, гӀемер лъулелги рукӀин. ГӀемерал ругеб мехалъ, чӀужугӀаданалъул тӀалаб гьабулев чи Аллагьас гьабун вуго, балугълъиялда яхинегӀан эмен, балугълъун яхун росасе аралдаса нахъе рос. Гьелъул ургъел гьабулев чи гьечӀев чи вуго. Щибаб чӀужугӀаданалъе рос гӀадав Аллагьас тӀокӀаб росасаса лъикӀав тӀалаб гьабулев чи гьечӀо ракьалда. Росасеги ине заман щварай, росасеги арай, ятӀалъарай чӀужуялъе эбел-эмен тӀад тӀадбиссин йиго, амма гьеб гьелъул бакӀ гуро, гьеб буго гьелъул заманаялъ чӀолеб бакӀ. Аллагьас гьаб общество гӀуцӀун буго, нилъ гьелда рекъон хьваданани, чӀужугӀадан росасда гуронани йикӀунареб хӀалалда. Гъолъул ургъел гьабизе рос вукӀунеб хӀалалда. Цо йикӀа гъосул гъой, кӀиго йикӀа, лъабго йикӀа, я ункъго йикӀа. Гьеб буго ресалда рекъон букӀунеб жо. КӀиабилеб чӀужулъунги, лъабабилеб чӀужулъунги йикӀин гӀемер лъикӀаб буго чӀужугӀаданалъе рос гьечӀогун букӀинегӀан. КигӀан эб жакъа эз къабул гьабичӀунаниги. Нилъеца цебесеб бицараб къагӀидалда, нилъер обществоялъ исламалъул къагӀидаби рехун теялъ, нилъее шаргӀалда рекъон, шаргӀалъул нух рогьоблъун лъугьун буго, рогьобаб, хӀакъикъаталда рогьобаб жо шаргӀалъул нухлъун лъугьун буго. Мисалалъе, пуланав чиясул яцги камурав, ясги камурав чи вукӀунаро. Аллагьас нилъее росасе араб ясалги яцалги ратӀалъунгутӀиялъе кьурабщинабги къотӀиги гьечӀо. Киналго рос хвезе бегьула, ватӀалъизе бегьула, бокьараб ккезе бегьула. Гьай къоролай гӀадан рокъой йикӀин шаргӀалъ беццараб жо гуро. Рокъой йикӀингицин шаргӀалъ безабула, къоролай гӀадан хӀалтӀудеги хьвадун, росги хварав ватанигиха, рос ватӀалъарав ватаниги, росасда гьечӀей гӀаданха, гӀадамазда гъоркьеги яхъун, хьвади, цинги гьединго тӀад шаргӀалда рекъечӀеб ретӀелги ретӀиго хьвади. Гьеб жо шаргӀалда рекъон рекъараб жо гуро, гьеб рогьобинцин абизе бегьула хӀатта. Рогьобин гьелда абун цӀакъ суру букӀина, шаргӀалда рекъон лъикӀаб жо гьечӀо. ЛъикӀаб жо буго лъие, гьей ячунев чи вукӀин. ЧӀужу гьечӀевгун гьеб цӀакъ лъикӀаб, чӀужу йиги вугунани кӀиабилълъунги, хьихьун бажарулев чи вугунани кӀиабилълъун инги. Гьеб буго шаргӀалъул нухха. Нилъер кӀиабилелъун инни киса букӀунеб, росасе ингицин, рос хвараб мехалъ, аслияб къагӀидалда, рос хвараб мехалъ, кӀиабизе росасе ингицин нилъеца рогьоблъун гьабун буго. Гьеб жо нилъецинги чанго росаби руго росасе инчӀого ясал чӀолел. Гъойцинги гъой гӀадин гӀумруялъ цо батаниги жиндир лъимер, кӀиго батаниги жиндир лъимер, ясали гьечӀелцин хӀатта гӀумруялъ жинцаги жиги хьихьун, Вацазги тӀалаб гьабичӀого рехун тун, эбел-инсуцаги тӀалаб гьабичӀого рехун тун, жинцаго базаралдаги яхъун, жийго эхеги хьвадун, эхедеги хьвадун, гьагъаб гӀакъуба-къварилъиялда лъималги жанир рачун, гӀумру гьагъаб, цинги хӀалтӀулеб, хӀалтӀухъанлъун, батраклъун гъолъ инаби гьеб нилъер гӀадатаб жо буго. Гьеле гьединан рикӀкӀалъун руго нилъ Аллагьасул нухаласан, гьединан рикӀкӀалъун руго нилъ шаргӀаласан. Радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул яс ХӀафсат. Гъос абун буго, росас ятӀалъараб мехалъ, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабасда, ле, Абу Бакарила, гьай жиндир яс щайила дуца ячунарин абун. Гъоркь хъизанги йиго чи Абу Бакр, хъизанги, лъималги йиго чи. Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, щибго жо абичӀила гъосда. Ва ГӀумарда ккана вахӀ, валлагь, гьас бихьизе дица яс ячин абунаниги, жо абичӀинха Абу Бакр асхӀабас, цинги ракӀ бакъвана ГӀумарил. Хадуб цо дагьал къояласан, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас гьаранила гъой жиндиего. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас абунила ГӀумарда, ле, ГӀумарин, жинца гьей, дур яс, дуца гьаб жо мехалъ, ячин абураб мехалъ, дуда бицун букӀинчӀел жинда рагӀун букӀанил, гӀалайгьиссалам, аварагас абулеб, гьелъул цӀар рехсолеб, ячине бокьун букӀин бичӀчӀун букӀанил жинда аварагасе. Аварагасул балъголъи къваригӀел кьолев чи жо гуринха, жиндаса лъикӀав гьелъие щвезехъин вукӀиналъ чӀун вукӀанин живин абун. Гьединго цинги гьаб кинабго рачине биялъе Къуръаналъ аят гурониги мисалал гӀемерал руго, хӀужаби гӀемерал руго, гӀалайгьиссалам аварагас рачана руччаби. Амма лъазе кколеб жо буго, чӀужугӀадан ячин бичӀчӀизе ккараб жо буго бихьинчиясул, чӀужу кӀиабилей ятиниги, я хъизан ячинги, гьелда жаниб нилъеда ракӀалда кколеб, инсанасе бищун бокьилеб хӀайванияб усул хиял гуребги, гӀемераб магӀна букӀуна. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас руччаби рачана, 50-лъе вахараб хадуб рачана гьес руччаби. Рачиниги рачана гӀемерисел. Аварагас рос гьечӀого хутӀарай кӀудиял жиндасан чӀахӀиял, рос гьечӀого хутӀарай, ургъел гьабулев чи гьечӀого хутӀарай, къварилъиялда хутӀарай руччаби рачана гъос, гӀалайгьиссалам, аварагас жиндир ургъалда гъоркье, жиндир кваркьиялда гъоркье, жиндир цинги набуваталъул нуралда гъоркье ккезарун гъос, талихӀ къарал руччабазул талихӀ бачӀинабун гъос. Аслияб жо букӀине ккола бихьинчиясул ригьин гьабулеб мехалъ, гьабизе ракӀалде ккарав чиясул, цинги гьаб жо бугеб бакӀалъул бищун талихӀ къарай, жин бищун рес къотӀалде ккарай, ургъаликье ккарай чӀужугӀадан, ургъел тӀаса инабизе. Гьелъие дица абухъе тӀохлъунги, гьелъие нуцӀалъунги жив вукӀине. Гьеб букӀине ккола аслияб жо. Нилъер балагьеха, диналъул вацал, гьаб дица бицараб жоги къабул гьабуларо бихьинаца, жодор бичӀчӀухъе къабул гьабула бихьинаца, гьаб дица бицараб жоялъе бихьула цохӀо кӀиго чӀужу ячине бегьулин абураб жо, тӀокӀаб жо гъоз босуларо. Руччабазда гьеб дица бицараб кӀиго чӀужу ячин бегьуларин абураб жо хутӀун хутӀарабщинаб гъозие данде ккола, гьаб кӀиго чӀужу ячин бегьулеб жо гъозие данде кколаро. Гъол разиял рукӀуна кӀиго чӀужу ячинегӀан бокьаралъуги ине, бокьаралъуги кигӀан букӀаниги гӀакъубаги хӀехьезе. Гьеб шаргӀалда рекъон данде кколеб жо гуроха. ХӀисаб гьабизе ккеларищ чӀужугӀаданалъ, мисалалъе, жакъа росасдаги йиго гъой, гъолъул къварилъиги гьечӀо, гъолъул проблемаби кинаниги тӀуран руго. Гъодинго росасдаги йикӀарай, гъодинго рахӀаталда йикӀарай цо гъолъул диналъул яц, Аллагьас гъо росги нахъе вачун ун, къварилъиялде ккун йиго. Гьедин къварилъиялде ккун гурищ нилъер руччабиги ясалги Москваялдаги, дуре гьаниреги, хӀатта чорокаб иш гьабиялде ккун ругел. Гъол гӀазар ккарал чагӀи гуро гъодинан. Гъол руго гъозда нахъа чи гьечӀолъиялъ, гъозул тӀалаб гьабизе чи гьечӀолъиялъ гӀемерисел ккарал чагӀи. Гьединан ккун йиго цо къварилъиялда цо гӀадан. Гьалъ абулеб буго, гьалда росас абулеб буго, дилъер ресги буго, дица гьада чӀужу ячинехъин буго. Гьай, эхере кӀанцӀола, гьалъие гьеб жо данде кколаро. Бокьуларо чӀужугӀаданалъе. Гьел руччабазул хасият буго гьеб, жеде-жедер ургъел цӀикӀкӀун гьабула гьез. Бихьинчиясул жамагӀаталъ ургъел гьабулеб Аллагьас жайин лъураб жо буго гьеб. Гьелъ буго рагъда, масала, бихьинчи цадахъ вугев чи чӀвараб мехалъ, гъосие хӀалай вахъун гьавги вагъулев. Руччабазул гьеб букӀунаро, Аллагьас лъугьечӀо гьезулъ, гьез жодорго ургъел цӀакъ цӀикӀкӀун гьабула. Гьалда бихьуларо жий гурони. Гьалъул кин бугеб, Аллагьас гьалъие къотӀи гьабун бугеб, метер долъул бакӀалда жий ккеларин абун. Гьалъул росниги гӀумру тӀами вукӀунев чийищ, гьалъул росасе щибго жо кколаребищ? Эхин ай ятӀалъуларищ? ЯтӀалъараб мехалъ, айги кколего долда аскӀове. Дой росги гьечӀого хутӀарай, ургъел гьабизе чиги гьечӀого хутӀарай, жийгоги аб дуниялги, гьаб квешаб дуниялги жийго цохӀо хутӀарай цо гӀадан, дой гӀадан алда цони чӀужу йикӀичӀо, метер жийго дуе ккана гьай. Гьанже дова цоги росугесугун, цоги хъизанигесул росас ячинихъего гьай, досул чӀужуялъ дой йиччарачӀо. Ла гьадин бугоха. Гьагъадин буго иш, щибаб бихьинчиги ургъизе ккола, жинда тӀадабги, жинде Аллагьас ихтияр кьураб жого тӀад. ЧӀужугӀаданги узуризе ккола жиндие Аллагьас кьурал ихтияралги, жиндие Аллагьас цинги лъун ругел гӀурхъалабиги лъазе. Цинги цоги нухалъги абун тела, руччабазда берцин бихьизейин абун, гьезда гӀеб мекъи бичӀчӀилин абун, исламалдасан гьезул ракӀ буссинин абун, дун хӀинкъулев гьечӀо, щайгурелъул нилъ киналниги бусурбаби ругелъул. Аллагьги цо вугьун лъалев вугони, гьесул дин букӀинги лъалеб бугони, гьеб диналда жаниб бугеб жо букӀинги лъалеб бугони, нилъеца гьеб дин цӀунизе кколев чи я дун, гьеб мекъи бичӀчӀиялдаса хӀинкъизе ккарав чи умар я дун, я цогидав. Гьеб буго Аллагьасул нух. Жиндир хвасарлъи къваригӀарасда битӀун бичӀчӀа, жиндирго ургъел гьечӀесда бокьухъ бичӀчӀа. Гьединаб жо буго Аллагьас щибаб гали Аллагь разилъулеб хӀалда, Аллагьасе данде кколеб хӀалда, данде кколаредухъ лъунани Аллагьасда гьарулеб хӀалда рукӀине тавфикъ кьеги, цинги рохелги, къварилъиги, захӀмалъиги, гӀатӀилъиги кинабго шаргӀалда бихьизабураб къагӀидалда къабул гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.